Mi jousen hi Lamboi toh kingai, ahilou le, akidei a, gel uvin. Ama jong anui a nui jo ji e. Lamboi toh kei hi tile, lungthim sel a sei ding a chenge. Loi khat loi in sei le, numei toh pasal chu kivop thei poi e tina. Themkhat thim a, eiho, ilungneo dan u chu eimi hon a. Pasal khat numei khat hung kivop ahile chun aselam ding bou a, kivet chep chu. Ahinla keini chu tibang chu relationship kanei. Amasapen in kihouna chu napan jing utin na. Tuhin amasapen in tua ama hi amel imu jongle ihetsa tobang hin na. Hijongle ama self introduction ti ding ama kiphonlhahna chomcha khat in ga ngailhau te. Kei hile Paolenkhom kahitan, kaumna hile Maibung Likli Saikul, Kangpokpi District ahin. Tua kaumna hi Thingkangphai ahi. Kipa umin na. Ahile, Saikul lang jong kaumin atin na. Chulai hi toh iti dan a nakop to ji ham ti hi themcha khat nan sei thei ham. Saikul hi, Saikul lang kium vang a hi, atam lang Saikul hi in hi kaum kha behseh pon. Atam lang phai a kaumin kei, phai Kanan veng a kaumin. Ahile tu chunga lai kana, Thingkangphai kaumna hi ipi jeh ham tile, lai restaurant hi tua itouna mun u hi. Hiche nang le kei kitchen katin hiche, September sunga hi hon teitei ding kati jeh ahi, sun le jan a lai hi kinga lou a na kitong a lai kium jing e. Kipa umin na. Ahile, self introduction chomcha khat iga nei jou tauvin tuhin, abanin nachal kit leu hen. Ahile nang hi Pendol a hi mi upa nahi ham na, mi naopa nahi ham ti chomkhat a nan sei thei diam. Kei hi insunga dinga lenpen kahi jing e. Kipa umin na. Ahile, ji ho la nei ding nati nailou ham, ahilou le, itia kivat jeh uve nati nalai ham. Jinei lang pang hi tile. Nei thei thou ta chu, ahivanga kisih kit louna dinga gollhang in kho manchim deh ding. Kipa umin na. Itia, iche di dan lhangpiu hi, tua chu personal lang themcha khat ga dong katin tengle film langa ilut diu tengle, ichai paipai jing diu hin chomcha khat bou hung hi din na. Personal lang tua hi, chilai restaurant nabol u hi, ijat mong mong, itia, nahung kigot nai na, ijat mong mong nan sen hitam na sum le pai hi, ijat ho lut hitam tengle, iti le nahon ding nati ham ti chomkhat a nan hil thei diam. Sum hi ti chat ti hi alut thei, alut hi akihe thei nai pon tu chan a hi. Hichat chu tia hi ka count kabol hi na. Hia chu kachai jong kachai nailou hijeh chun kasei thei nai hi. September lha sunga vang hi, hondoh tei ding ti chu ka plan ahi. Henge, henge, kipa umin na. Tuin aban nachal kit leu hin, personal lang hi itia aman answer nom lou jongle kho pon na. Iti public in jong tia themcha khat ahet nom anei jeh chun. Tua hi nang hi gollhang khat nahi tan na. Question aban nachal kit leu gollhang khat nahi tan. Celebrity ti taute, eiho pao. Celebrity kiti jongle iti ham eiho lah a chu asei thei beh beh pon na. Tan chu na. Nang hi mi minthang khat nahi tan na. Mi khat khat chu ahile, example a chu kei chu i ordinary people ahilou le mi maimai khat kahi na. Umdan khat chu itia pucca road gei lah a khun natong jongleng kei chu itia jachat jong kanei lou chu. Nang chu celebrity ahilou le film star minthang khat nahi jeh a chu, mun khat a na natoh pet na chu mi nan mu phat u le na, itobang lunggel nanei jiem. Oh, reaction na mi toh, reaction, reaction na. Mi khat a natoh pet a na chu first priority kapeh in natoh hin natoh vang chu kei kajachat pon, kabol na khat na. Kei kajachat na chu ipi ham tile. Thil khat kana bol a, ase kabol ham ahilou le, kabol khel na pet a mipi in amu ham ahilou le. Thil khat kabol khel ahilou, kasei khel, mipi in amu di pa chu, mi in ahet, mipi in ahet di pa chu. Henge thilse kabol e, kabol e kati na hi pon na. Aga asei dinga chu, tua chu kei hi mun tenga ana kham pheng heng te, ana vah pheng heng kating ahilou le, mi toh na kinah ta leng. Hichu society kei bou hilou a, kei bou jachat hilou, society jong defame kabol khat ahin na. Hiti tobang dinmun a jachat um tah ahin. Hinla natoh ham, ahilou le khat toh kimu kom a chop deh doh a na um ham. Henge le mi, ei di, mihem hina a jachat umna phat jong um nante. Ahivanga chu kei in kho kasa be poi. Ajeh chu mipi ho chun iti judge eibol diu ham ti pa vang chu kahe pon na. Natoh lam ahilou le thilbolna lam a vang chu kei kajachat pon tua kasei banga chu. Thil khat ina bol khel a, ahilou le ina sei khel a, ahilou le jachat um tah thil ina bol a, midang in ahin mu pa chu. Kei Paolen kom pa chu kamin set ding hilou in, ka society pa, a film actor pa, Kuki actor kiti teng le chun, a society pa min set ding pa chu kadei hin, hiche pa bou hi kajachat pi bou ke. Nge, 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 kipa me na. Chu tobang hi lunggel kinei thei cheh le pha ding hin. Hichu tobang hi gel ngai ahin, ahilou le itia min natoh pet, imu jachat sanga chu. Itia public a ding ahilou le, itia thil khat hi ju le sa ga kichep ma, ga kingol sa, ti ho tobang hi jachat um jo kipa mama jing na vet ton thei ta nei. Tuin aban na chal kit leu hin. Personal lang hi themcha khat nung dong nalai katin na. Personal lang hi tamtah um in hijongle kan suhchom ding tan tin. Tua hi nang hi single nahi ham, ahilou le taken nahi ham ti hi na. Mi public in ahet nom jeh a chu. Nungah nanei ham, ahilou le neilou ham ti jeng te. English pao kasei. Relationship lang hi tile, kei jong tong chomkhat kana boi in relationship a kei jong. Ahinla kei in public a expose ka kibol nom pon. Ajeh chu relationship lang ahin. Ajeh thusei panom, ahilou le thusei seinom um in na. Hijeh chu tuchan gei a dinga chu keini imacha kagel nai hin. Hijeh chu, chinei ding lang hi, chinei ding lang phat teng na kigel nai. Ka got lou mong mong phat ti deu dan chu na. Phat chomkhat kikinga pat dan lang. Lunggel chu kanei nai hinla. Public a vang chu, tuta din kasei nom hih lai. Henge kipa me na. Tua personal lang hi, itiam ta answer nom lou le kho pon na. Chu a te te ti nang um ti pon. Ahile, public question mama khat ahin na. Helamboi hi toh ichan a hi itia na relationship mo hi na. Love lang khel khel hi jong le itobang relationship hi nanei ham ti chomkhat a nan hil thei diam. Mi jousen Helamboi toh kingai, ahilou le, akidei a, gel uvin. Ama jong anui a nui jo ji e. Helamboi toh kei hi tile, lungthim sel a sei dinga. Chenge, loi khat loi in sei le, numei toh pasal chu kivop thei poi ati na. Themkhat khat thim a. Eiho, ilungneo dan u chu eimi ho na. Pasal khat numei khat hung kivop a ahile chun aselam ding bou a, kivet chep chu. Ahinla keini chuti bang chu relationship kanei lhon pon. Keini lungthim sel a kivop lhon kahi in. Keini kahung kihet lhon na hi 2010 lang chu hitan. Hilang a pat a kahung kihet uva kona hi. Keiho hi, tua hi lungthim sel a hung kivop tou pai kahiuvin. Aman jong dongma mit a jong eimu pon na. Ken jong dongma mit a jong ama kagel pon. Ahilou, aman jong kei aselam a jong eigel pon. Ken jong aselam a kagel pon. Keini chu ka problem um lhon la ka kishare to lhon na. Ka lunggel lhon, ama problem um jong la lunggel kei koma share tabang hi loi phatah kanei hin. Numei toh pasal chu kivop mo um poi na. Ana loi khat loi in, ipi ti ham, aselam a lah pa hi vangset um tah hin na. Keini kah vang chu imacha um pon. Hinla tumasanga jong tampi, Helamboi toh kicheng ho, ahilou le Helamboi toh chun hiti, ti khat ti a, thu phalou tamtah hi ama, ale pasal dinga chun kho kisa ji hin, ale numei ho dinga chun anop ji hin na, hijeh chun Helamboi koma jong thusei sei tamtah um in na. Anom mo lheh jing in, hijeh chun keini kah vang chu relationship imacha um lou, true friendship chu hi keini dinga chu. Kipa me. Tua pat a hi, itiam ta, dongma lang ahilou le, itia love lang ho hi, amaho, amani hi, isei khom khom ding jong hi tapon na. Ngai dia. Kho ngai ngai dia e. Gel gel ding jong hi tapon na, amani hi friendship mai mai kum 10 val lang ahi ta na, 2010 a pat a jong kivop to hon tai ti chu. Man clarification neo khat ahin pe hin tin. Ahile, ichan chu i personal langa i nahung sah pon tin na, film lang i themcha khat nang lut leu hin. Film hi nang het dan a na lhangpi, A chet vang chu eimite chu itia diary a gajih lha a ti ho tabang hi umlou hin ahivanga chu, itia a chet hi jongle na film hi ijat mong mong nan thodoh tam ti hi chomkhat a nan sei thei diam? Film hi, kei hi 2012 a pat a chu film. 2012 na. Kahung kipat hin tuchan geiya film hi kabol hi 12 ham hi, 13 ham khat. Phah dem ke, 10 phah dem phah lou. Ka count hin 10 kikah lah ho thei tho na. 10 to 20 kikah ti jing ta te na. Alhangpia, ahung um ding hung tam tho nalai ding. Ahile album hi la ijat mong mong ho ahi ta dem? Album vang hi kasei thei hi ma tam, kabol tho. Album more than 35, 40 ho phah dem. Okay, okay. Kipa min na. Atho tam pen jong nei mai thei tan, mi dang dang sang jong na. Tiang le, ahile, film hi toh album hi itobang a kikhet nei na, nang gel dan a kikhet nei itobang ichan am ti, chomcha khat nan sei thei diam? Film ahung ti hi, ahung ti teng le hin, tamlang ahoina kive tapon na. Akivetna pi pen hi, acting hin. Loi khat loi chu album a kihe lele, ahilou le, nui lele, ahilou le, gabol thei mana chu acting athem ahi pon na. Film ahung hi teng le hin, film a hi a character pa, ahilou le, abul a pat a hi, abon chikei a hung kive tou hin na. Hiche film ahung hi teng le hin, album hi teng le hin, khat a na gamo val lele, mo kipei lele, gamo nui lele, suhto thei na. Ahin film chu hi teng teng le storyline hung um ta. Storyline a ta chun acting na bol pa chu kitoh am kitoh lou ham hung kive ding. Album a jong chu henge storyline neo khat um nai. Ahinla film toh kibang pon la toh kitoh thei dinga min abol na. Film a vang chu khatvei ibol khel a le acting chu abon a flop ding ti na. Album vang chu alai in, film vang chu acting vang chu hahsa. Hahsa jep in tina na. Kipa min. Ahile, film hi ijat nan boldoh na lah uva na. Hiche film kabol pen chun kalunglhai ti a film pen na, nan sei thei diam? Tin le ibol a na, hiche pen chu nalunglhai ham na? Ti themcha khat nan sei thei diam? Film kabol hi abon a kalunglhai jou ken, kalunglhai lou na ti um poi na. Ti dan chu film hi a unique ne achom cheh in kabol jouse hi na. Ken katho jouse, khat in atho jong chu, khat in eithosa jong chu, a unique na chom ahin. Khat kabol jong hita chu achom cheh cheh hin abolna hoina ajat chom hin na. Hiche kalhen tum ding kanei pon abon a katho jouse hi. Kalunglhai jou kei. Ahile, director tamtah toh nan khat khom dei tan na. Noiya nan toh dei tan. Ahile, director ho lah hi koi hi, ama director na noiya ibol a le na. Itia easy teitei ahilou le, itia a shortcut teitei ti hi, director hi koi hi nangin, itia thim nasah pen ti ta te na. Ahilou le, ama chu, unique mong mong ti nasei, director khat na pick thei diam? Hiche pick ding mong mong chu ken kahe pon na. Ajeh chu, abon uva thep nau hi ajat chom cheh in. Tila, mihem khat hi talent hi jat chom chom kinei hin. Nang talent chu ken jong kanei thei lou hin. Hiti bang khat chu hin na. Chule director jouse athep nau jat chom cheh abon uva athem jou kei uvin na. Ken kadei lhen tum chu kanei hin. Ahinla ken nom kasah khat chu ahile, inei jong kibang, ihou jong kibang, chule ipi ham ki friendly, nom tah a kitot nom le kitot thei a, kihou thei chu ken nom kasah chu Joulen ahin na. K Joulen na. Tribal Wood a director pa hi. Ken nom kasah in amaho hi, abon uva thepna chu anei in la nop kasah kipolpi nom dan chu na, ama hi nom kasah in ahi chu. Ama toh hin modern film thum, thum na. Thum, short film ho jong ta hi. Khat ni ham kan bol khom ta. Nom kasah in ilunggel a kihe thei in na. Ipi ham understanding kakinei to thei in, kalunggel u kibang in kei nom kasah in ama toh hin. Kipa me na. Hinla, abon chu ka director jouse chu abon a them uvin. Athem mo vang chu um pouve. Hijongle, tia Joulen chu, nei jong kibatpi teng le friendly nati dan a. Naga sei tu na, chi ken jong ka proof, a proof na hi kan ka hi jing in na ken jong. Phat masa chun kana kihoupin, hapta masa chun kana kihoupin na mang chu. Mang chun nang jong hi, ta loi le pai hi na jal a chu. Sum le pai hi ijat jat dan ana pe ji nam ti kadoh. Loi le pai hi na jal a chu 10, 20 bei nei thei poi chi a chu 10, 20 ka pe ji tin na mang. Ahile ijat mo mo an pe ji am chi. Chu nan sei thei dia. Sum lang pang hi ti teng le ich, film khat a ti ho na. Film khat a hi ken Iti mong mong chu ka charge mong ti jong um hin. A film condition jong apoi in na. Achong kihou dan in jong apoi in. Chule, eiho hi, i marketing jong neo khat aboi jep nalai in. Mi banga jong akimu jou hin. Film khat bol le hin, loi khat loi hi, kum khat chang kisulut kit in na, phat tampi ki waste in tibang um in. Hia chu film a hi, hijat mong kala e ti ding um deh lou pia. Charge chu. Hin bol in lang hin bol teng le kihou ti ta. Kipa men na. A charge mong jong a um thei pon nai ho la, industry neo behseh in tin. Tia nang chun film khat a 20,000 kala, ka charge ji e ti le chun. Itia an sei sei ti lou, tam kit mai thei na. A acting toh a sum la kitoh hi tiong um mai thei in ka chong chu, a kisei thei pon na. Hichan chu, itia neo khat, personal lang jong themcha kan sukha ji hin na. Personal lang a themcha kan sukha kit leng na. Hi, nang hi nidang lai pia ti ta te, em pau neo noiya na, film nan bol masat pen hin na, ka sei khel lou le. Ni ngaidam in na. Chia nan bol hin, ahile. Chi lai phat na chu kei hong hi chapang cha cha kei nalai uvin ti di dan ta tin chapang cha cha kiti le film kive thei pan pan tobang kin na. Chi lai a chu itia Boichung le Paulian kom hi relationship khat nei hon ahi na. Ti hi kana ja jep in na. Chi keima question ahi tan. Chi itobang relationship ham nangni hi na. Nanu le napa te iti dan dan ham ti themcha khat nan sei thei dem? Keini hi, kapa kanu ho hi, ama cousin ahiuvin na. Amaho apu te ho, kanu pu te ho toh hin ta Boichung anu, pu te ho hi thakhat ahiuvin, ucha ahiuvin na. Achu, hicha chu nu le langa, nu lang panga hi keiho hi thakhat kahiuvin. Achu, Boichung khu anu khu kom ahin. Karong ho ahin na. Chule kei kanu jong chu karong ho ahin. Chule amani chu cousin ahi lhon in. Hicha ama cousin ahi lhon na ka chu ipi jeh em. Hicha kona chu keini sopi dan a ka um ahin. Kipa me, kipa me. Chubou jong chu hilou in, ipi ti dem, school jong hina, ka hung kai khom uvin high school a pat a. Ama hi lekha them tah ahin. School jouse a, iti ham, ka hung class jouse a, iti ham, hung kai na jouse a, 3 a pat a ka hung kai khom, ama class master ngen ahin na. Ama hi lekha them jeh, captain ti na ama masang la. Class captain na. Ti hoi hung patou pen, lekha them tah ahi ama hi. Kipa me. Kei ka het nom jouse ka het doh tan. Kipa min. Ahile, film lang lut kit leu na. Film hijat nan bol nalai hi, itia, chulai scene chu abol hahsa pen e na. Chi tobang scene ho hi abol hah kasa jep e ti, nati na hi um ji tho ham na, actor khat nei nai? Film bol lah a hi ahah pen hi, nei ngaidam in film chu hi jeng na. Tua i khat, part 1 jo chu na. Part 1 chu Pu Pauneo director bolna chu na. Hichea chu hin, ipi ham kham dan ti chu lou chang ni ho, iti kham dem, iti kilom thei dem ti chu kihe thei lou hin. Ajeh chu akine kha hile chun akhoh lou hin. Alou chang jong chu iti bang um ham ti jong chu kihe kha lou hin. Hiche film vang khu ka lalpi in. Hichu eima dinga jong, challenge. First career start up na hin lai kona hung kipan til til na hin. Hia chu lal jong ka lal in chun lang le ipi ham kei ka boina hi acting lang hung tin le ka acting pa hi mi satisfy di ham, min avet nom thei di ham, avet nom lou chi ka boipi in na. Hichu hi hahsa kasah pen ka genthei na pen hi. Kipa min na. Chi chu chun ha gel jeh jong chu hichan in hung lhun in tin na. Kei chu itia nang mai a kan phat na jong hilou. Ahim him a hung chu ei Kuki sunga jong hi na. Nang nahin ting le James ti ho hi itia ni acting hi natural kasa in na kan pahcha mama jing in. Chu ho ji jong hin tin. Ahile, chi lou chang na neh na khu na. Hem kana vet ji hin, atah tah kan isa hin na ti na chu. Na them mama jing in na. Chi khu itia na tho na va khu, na tho khel mun tho va mai lou le, khatvei sot na na chai jing ham. Chu khu. Kei hi ka tho na hi ka tho khel be pon na. Ka tho kei hi, ka bolna jouse concentrate ka hin. Chule kei hin ka thil bolna khat thil khat ka bol got le, pura ka kipumpi jing na. Ka hi mi khat ka hi in. Chule thil khat ka bol a, ka hung lolhin lou ham, ka kibol khat, ka lungthim ana jin na, kei hi na chu. Ahivang thil khat ka bol hi, kei hi pura slow ka hi, kei hi na. Ka toh jong le, ka pao jong le, pura kei slow ka hin. Ti dan na. Ahivang a chu ka bol ding khat chu bol, bol jing khat ka hi. Hi a chu, hiche film ta chu nei, ipi tai, ipi question tai nei to. Ta chu na. Ipi tai. Na sei chu ka ngai ngai le chu. Ipi ta question chu. Film. Okay. Khatvei sut na na. Film nan bol na lai khatvei sut na na. Na chai chet chet jing ham ahilou le. Na vel bol ji ham na. Te. Te hung kite them ta question ho. Nan doh jong kihai mil gam ji tai. Ipi ham short term memory loss ti ham. Kiji doh ji ti dan hi. Hiche Thokhel ni ki tua na sei banga chu, i sei banga chu ka ha nei be pon. Ahinla angle chu adang dang hung kila teng le thum vei li vei chu kibol tei tei hin chu. Acting chu angle khat a pat i vet teng le khat chu hoilou phat um in chule a khat langa pat a ka camera setting ho jong abona kive khom ji hin na. Vel thum vel li chu kibol tei tei hin. Chule ken, Thokhel na ho hi ka nei be pon hinla kei hi ka nui jong ache thim in na. Ka nui kah le ka hung nui jat ji thu. Cho kho hi jing in, chutai lou a chu. Thokhel na hi kei ka ha nei be poi. Kipa men na. Ale question aban na chal kit le na. Film hijat nan bol lou tan na tin le co-star ti ta te. Sap pao, ei pao ai sei diang ka he be sei apon. Co-star ti le tia ga sei be diang ei pao ka he pon na. Co-star ho lah a hi na film in thopi ho na. Lah a co-star ho lah a hi koi hi thim na sa pen am na. Ahilou le ama chu a vet ton thei mo mo acting chu na mi kil na thei hi. Ahilou le idol, na idol ham na, khat hi mi nan thopi lah a na, mi khat nan sei thei diam. Abon uva hi na them jou kei uvin themna tua sei banga talent jat chom cheh nei in, khat loi chu anui a hoi loi um in, khat loi chu ka them loi um in, khat loi chu lunghan a them loi um in na. Ahinla ken acting ka bol a, ka hin thokhompi lah a, nop ka sa hi. Khatvei i sei le understanding nei hi Helam Boy hin na. Helam Boy na. Ama toh hin thokhom le nom in. Ajeh chu i lunggel jong hung kibang in. I dei khat chu aman hin sei jong le ama dei chu en kiman thei in. En i dei khat i sei a, hiche director khat in hiche chu bol in ti le beyond that a chu kigong a. Director khat na sei pa chu aman jong hiche chung lam a chu abol thei na. Ahile ti chun ahung kibol khom tin anom in. Loi khat loi chu thanom a thanom jing interest la lou na. Interest lou ham iti, thanom lou ham iti jong le thanom a thanom. Ahivang abol tin le, ipi ham khat tihel holom tin le, hahsa jin. Eiho dinga jong tabang ho vang kathopi ahah in na. Abon uva kahin thopi jouse nom in ahinla ken, Helam Boy toh katho hi ama hin, ipi ti ding ham, a catch gang in na. Thil khat asei chu, hechet chet, ahilou le, director in khat asei pa chu, asei pa chunglam khel a chu aman acting abol doh thei pa chu. Ama nom e. Kipa min na. Loi le pai nang kihop sot jeh a jong chu na ki understanding jong chu i mai thei na. Chijong chu, chi bou jong chu hilou a na. Ama mong mong hi, ipi ham acting iti teng le hin, acting mong kiti teng le ama hi, tuchan geiya kavet dinga ama hin, hoimo di jong kicha lou number one khat ahin. Chule, net di jong kicha loi khat loi khu, actor, actress, tu khangthah ho koma kasei nom khat kit chu hile. Sei te, sei te. Ipi ham itile, director in asei pa chu iti bang ham, hoi le hoi hile, director in script ding dungjuiya apeh chu, hiti chu atho thei ding hile, chuti chu actor, actress kiti hin. Hichea dinga chu anop a hile chun aman, contract ta chu, contract kisign uva atho ta chu na. Min low salary apeh chu, thudan khat chu tam hih jongle kati na. Apeh a tale director khat in asei chu, whether nangma dinga chu odd hi mai thei, nadei lou ma, ahinla director toh script writer in khat ajih pa chu eiman inop a kakhel thei lou. Hiche eimi, tu khangthah hon tamtah in abol um in hiche hi nabol lou diuvin kadeisah in na. Ajeh chu director in lunggenthei tah phat sotpi ahin boipi chule script writer in jong hoitah hiti bang hitia Ama deidan jat chom beh chun eiman ikhel lou diu amun a kadei na. Nangma chu well known actor nahi maithei, well known actress nahi maithei chu. Ahivanga chu mi in ahin bolpa chu nangma in amun teng kabol thei poi, kabol nom poi, hiche bang hile katho lou. Hiche bang mentality nanei a le actor, actress hung hi hin kati nom chu. Actor, actress hi chu thik tah a kasei dinga chu, it's like a prostitute kibang kiti chu. Min bol in ati chu kibol ahi chu. Natong kiti chu, eiho jong sum lo kiti in tin na. Ahile eimi ho hin ipi ti tam hoi teitei ding ahilou le. Inunga ho jong chu, anen thei thim khat a hung kikhom le, nen nom lou ti bang hi tamtah um in na. Hijeh chun, film kiti hi ahoi bouseh a hi kiminche hilou in tin. Ase lai chacha itho thei, iga thodoh pa khu, hichepa khu mi navet hin. Hichepa jong khu tho theina ding kijil go leu hen. Kikhangtou inte kati na. Kihetdohna kha mai na tulai, tia star thah ho ti taute. Eiho, eimi sunga album ahilou le film tamtah tho aum uvin na. Ama chu itia iga kihoupi jing thu hin na, eia dang senior mama tan ma hi, min ipu le pa te ang sei dan tabang che le, bong e tho kha masa ti tabang hin na, experience tamtah nei hin na. Vo e tho kha masa. Vo e tho kha masa ti ham, bong e tho kha masa ti ham na. Chu tabang a chu. Chua chu tua star thah ho hi, sei chu phat a na ngai diu hin kan ti men lang na. Ahile aban na chal kit leu hin na. Film hi bo, itia tulai hi na nei lou ham na, ahilou le ipi boina na nei ham tulai hi film jong album jong na kimu kha behseh tapon na. Chi themcha nan hil thei diam? Tulang hi kei kaha bol pon na. Phat jong kanei hin hichea, kei jong neokhat, ipi ham society ding ahilou le eima dinmun jong neokhat stable theina ding. Tia chu thil tampi hi ki plan na. Ka plan in hia chu. Adeh deh a hiche, nang le kei kitchen kiti hi. Restaurant neocha khat hi ka sem got jeh a, hiche a jong ka boi in na, phat ka pe thei hin. Hiche keu hilou family matters hi kit jin, ka le program hi kit jin le na. Phat hi ka nei thei hin. Ahinla film khat tun ka bol louvin Gollui khang, Gollui thusim kiti khat na. Hiche a ga mo vet dinga chu thanop um behseh lou, ahivanga chu. Khanglai masang lai a thusim chu itibanga na um am. Itibanga i hung kijil um, itibanga hung kon ham ti ho chu na. Itibang ho chu, Chi film chu. Ahin so na hin, okay. Khat na hin. Ti chu ka bol in. Hichea hi producer hi sopi Israel a kon um in amin jong ka hai tan. Nommo nasa hin lang. Salomi ti ham. Hilou, hilou, hilou. Pa ne sei sei kati. Mi chom. Sopi Haokip ho hin, Lilin Haokip ati tam, amin jong, amaho Israel min khat ahin ken ka hai mil tai. Kipa min na. Kipa min. Tua film jong hi, itia Gollui lai story tabang khat jong chu i vet diu hin tin na. Su ding hin. Ahile ajo chun nao tapa chu toh kana kihou in na, ama chun chi film langa chu Lonely kiti jong khat hi abol itia frak lai ta dalha khat um e tin na. Chong hi itia continue talou ding nati ham na. Ahilou le hung suh talou ding, ahilou na ngah doh mong mong tam ti nan hil chet le. Lonely film hi ka release tan na. Show jong mun ni, mun thum tabang ka bol tan na. Tua hi ka Churachandpur langa vang hin show ka bol nai hin. Lonely film hi vangset um tah in Lonely film kong bolna chunga hi, loipau lasa Begi ne na dalha ta na. Begi na. Ama jong hi singer khat ahin, background singer khat kaman khat ahin. Chule special appearance a eipanpi u, amin jong ka hai mil tan, ama gollhang ama jong ana um ta hin na. Ana um mo lheh jingin, amahon jong ave man ta hin. Hiche Lonely film hi 2017 November 24 a chu shooting kipan ahin. Ahile ningkum a November 6 a chu Kangpokpi Mandap Hall a khu release ka bol ahin. Ja um tahpi Nemcha in chief guest a eipanpi ahin na. Tua hi show bol ding hin, show kan bol teng le, tua mun tina um sopi ho na nei na vet pi diu. Tua hi. Bi Veng Lom community hall jong chung jao kha kit mai thei in na eiho dia. I ga jao cheh diu in kan ti kit in na ken jong. Ahile, question aban na chal kit in tin na. Hitia upa Len jong hi thil hi ahaimil tam tho ta na ti athim lang jong hi tamai thei hin. Nikum jong tam pha. Kipa umin. Ahile aban na chal kit in tin na. Film hi ni khat tobang hi tua hi hitia hin boldoh ding um tobang in na gel tau tin na. Ahile film a hi iti kasei dia, nang role ahin pe jiu hi na. Ahilou le director in role hiche nang kilah in, ahilou le nang chu, example a nei ngai dem na chu, Louchang Kham in kibol, ahilou le Chukham in kibol ti. Chu hi na complain ji tho am na. Ahilou le chutobang role chu kadei poi nati ji tho am na. Nang role ahin pe hi na lunglhai ji na. Character hung kiti teng le film langa kei hin ipi ham kalhen tum kanei pon na. Mi neipi khat chu, hiche ti banga character hi kadei in nei thopi thei ding, tia dei kihou dan chu um le, kei chu character hi ken kalheng tum hin na. Hiche sanga chun ken iti kabol, amahon adei pau chu iti kabol thei dem ti pa joh chu study kabol in. Ma kit lai hile, keima ka on lou a ahilou le, kabol thei lou ding ahi vang na chun kala hi na. Character vang chu hiche kabol thei dia, aphamo hen lang, aphalou hen lang, apha hijong le. Kei chu kabol thei ding a, ka on na ahile chun. Kabol in kei chu hichan na lhen tum chu kanei poi character hi na. Hiche sanga chun, kana bol kha lou jong chu min character khat in pe le. Hiche sanga bol thei joh na dinga chu. Keima jong study kakibol, keima toh keima jong practice kakibol in. Acting hi on the spot bou a chu acting min asei a chu kabol ding hilou, in mun a jong kijil angai in na. Hiche ti bang hung condition hung um tena kei jong kachanga ka um tena kaha kijil jin acting hoi na. Hia chu acting hi keiman lhen tum kanei poi. Eipe dungjui uva amahon hiche dungjui a kilom inte eiti uva ahin pe u le kei jong beyond a chu hiche sanga chu phajo cheh dinga kiging ding, kigo ding a chu kium ji ba na. Any character accepted ti tau te na. Tabang chu itan tin, ahile kipa umin. Ahile tuin film lang jong chu iti chun na hun sa pon tin na. Ahile, nang hi film tin le, actor khat bou seh anei pon na, akihe tho in. La jong nasa jim na. Lasa hi, na lunglut tho ham na. Ahilou le, acting hi toh, ito banga, itia, na, itia. Lasa chu, kei chu professionally a chepi ding jong kahi deh pon, lasa chu, lasa thei a, ahilou le, thanopna a chu kisa tho bou hin na. Ahi chu la chu kei i o jong ngei lou, la jong kisa thei deh lou, ma chu i thanop jeh a chu kisa tho bou hin. Mi entertain ga kibol jin, ei chu i sa khel jong le kho lou hin na. Iti bang dinmun hi jeh a chu. Kisa mai mai hin kei chu la lang chu kahi thei lou pia. Nang kahi thei poi nati vang chun na. Na lasa ho jong hi ahoi tho in na. Ngainom um thei soh kei. Ti chu kan sei. Nge, kipa mi, min hao kei. Nui ja kei ji na. Nang lan sa phat lou. Na ho hi, na kinai thei tauvin na. Che ama phei ta khon um jing ahin. Ama kho themen, min kho. Hindustani lasa ahin lang, ipi hen lam, ama hi themen. La la a ha pen Hindustani ahin na. Ama hitabang ahin sa thei chule kingol sah lou hin alai. Ama hi tu khangthah dinga vejui thei tah chu mi min hao kit toh Arjun Seilemang hin na. Arjun Seilemang na. Chule Jajai ama ho loi hin. Kipapi um kei jing uvin ama ho. Kipa um e. Ahile tua eimi lasa them pop singer ho lah a hin na. Koi hi na ngaisang pen am na. Tua mi min jong joi thei tho in na. Jongle nang a pat in ka ngai kit le. Hi, abon uva them jou kei uvin lhen tum kanei thei hi, eimi lang ho hi. Themnau ajat chom cheh hin na. Kei alui lang dinga gasei dinga chu Pu alui lang Mang, veteran lang na. Pu Manglun ho. Manglun. Chule Pu Benny Khongsai ho, ama ho hi ken kana ngaisang in na. Chule Gospel, tulang gospel chi ta Pu Jeff ho, Jeff Akai ti ho. Alui lang ho hi. Tu khangthah ho vang hi abona hi them nau jat chom che hi. Lhentum kanei thei. Nidang a ho chu khat khat ana them un na. Tulai la sa them ho vang abon la them u ta chu na le. Ti chun gel jing u tin na. Kipa umin. Ahile, la sah lang jong hi, itia main professional tah a chepi lou ding ahin na, chepi nom behseh lou in. Acting lang joh hi, bol in. Tin le mi entertain na dia bol la sah jin na, ti chu ga he leu hen. Ahile tuin, rapid fire hi din na. Chi hi second 4 ham, second 3 ham bou a ga don di ding hin na. Rapid fire question masapen ding chu. Ready ta na. Manipur a hin na. Chief Minister ni khat bou hile chun ipi na bol dem? Chief Minister ni khat bou kahi a ding ahile chun. Masapen a. Film line, film lang kahin. Ka film, eiho film, ki film industry lang hi. Asuh a kasuhhoi ding. Nasuh let ding na. Okay. Mi jouse kasuh fel ding. Nge, kipa. Johnny Paboi chu kadoh le. Manipur jouse hi hill area kasuh de. Tin na. Aman, tua, laiya, tunia interview pa hin, na film industry suh let ding anom jo ahin na. Iti bol la suh khang ding. Government side a hihen lang khoi lang side a la fund hihen lang fund ni mi chai ong kinei. Sport na um ji mong mong hi jo na, Meitei te ho la i vet le na khang tul tul jeng eiho hi. Mi toh eiho chu ki compare thei, eiho chu upai kinei lou. Eiho chu kitoh lou te, kikai lou to te. Ahin, a keiho jong hi, athi thei hile sot a kathi gam ta hi. Pathen in pha sa la. Thi thei le. Thi dan chu. Kithi thei mihem jouse chu kithi thei na. Athi dan chu. Kailha a, ahilou le suhjum so a, ahilou le ikhat dinga thi thei ding hile chun kati na hi. Henge, henge, kei ti. Ya chu Pathen in ilungset nalai cheh uva chu. Ichan gei kithohatna chu ipi ham ham, tia kasei dinga Pu Paoneo ho vel. Khat nau hi, ama jong kalunglen in na. Hitabang khun ei kitoh le sot a, ipi ham, ipi mai thei ta. Vlog abol jong le viral na. Lungset um mong mong ji chu ma. Nge. Rapid fire second question hi na toh hi. Ama in, Manipur a Chief Minister ni khat bou hile film industry, Kuki film industry hi enlargement ahilou le asuh let ding na. Ahilou le government a pat a itobang bang khantousah ding ti hi aman, atup pen ahin na. Ahile Kuki sunga hin na, pungkah khat bou, itia, na nop nop dan a thil na, na pei thei ding hen lang. Ahilou le thil adih lou jouse jong chu lai a nang anop nop dan a koi thei ding hile na, pungkah khat bou. Hichu ipi na bol dem? Nam ngai, nam sung su chavai jouse katha gam. Katha, atha kahin sah kit. Thi chu ichan geiya um ham ahilou le. Kabol genthei diu hi. Kipa. Ahile, rapid fire a next in ga achal kit leu hen na. Ji nei hita le chun na, ji nei di ta le chun na. Itobang numei na dei am ti na, chomcha khat na sei thei diam? Dei ti le chun, mihem in dei ti le chun dei nge. Physical langa hi jong le na, ahilou le, itiam, ipi ipi kahe poi na, abon a. Ei pasal overall a ti dan. Ei pasal lunggel a chule, ji jong chu mel hoi ding. A figure jong hoi ding. Lekha jong them ding. In natoh jong fel ding. Chule, mipha jong hi ding. Atehpi, atehpu, alungset angailut ding. Chule, eite jong chun understanding kinei to thei ding, sepa bol them ding, an hon them ding, amel jong hoi nalai ding. Chule, akisemna jouse jong kilom ding, ti chu kidei jou kei hin nam. Pasal hin kidei. Pasal hin ahoimo vang chu kidei lou hin. Ahoi chu kidei phot hin. Chulai nan sei le themcha khat question khat in dong kit leng na. Tulai a numei ho i vet le nungah ho ti ta te na. Itia amel themcha khat hung kikhang jep ho ahi na. Itia insung suse ahi nom un na. Themcha khat hoilou jep chu mi pha jo in kei kagel in na, kamu dan in. Nang itobang na gel dem chu lang he. Kei he na. Mi ahoi ho hi alungthim jong ahoi jep un. Mi hoimo hi, asetna, mi jouse chu hoimo aum pon. Ahinla. Mi jouse chu kibang hi na. Mi hoi vang chu alungthim hoi jep. Hoi hit jongle, alungthim chu pha hit jongle, ahoi pou le chun lunglhaina khat um. Mihem khat chu ahung hoimo a, ahung phat lou ta hin kop kit vang le chun zero ahi jing. Adih dia, phat lou toh, hanset toh, chule lungthim set toh hin kop lou mai vang chu upai umlou ahi. Chi, kei experience dan a kan doh thu hin na. Mi itia tulai dih dia themcha ahung hoi jep ho chu insung khense na, insung suse. Mi insung galut phat le itia, ahina pa, hoina pa lou le, lekha themna pa, pa chu gapoh lut ham, jong chu he dih tapon na. Chuchu nang sei ding view a, ga gel, na iti bang na gel am na. Ga sei ding a, hichu pasal toh numei kikah in jong um in na. Pasal in jong handle dan them ngai in. Hichu numei khat chu, pasal atam lang hi numei ho insunga problem hung umna ji hi kei hetdol a hi ajite ho in jal a hi kati na. Pasal in, pasal pha ahile, pasal ching ahile chun numei chun hichan gei chu abol jou lou ding ahin. Pasal in aji kangailut val, anu apa khohsah lou na. Ahilou le ajinu toh, anu, a family ho chu kikhet, ipi mi jouse a kikhetsah, ajinu first priority ngen apeh teng le chun numei chu numei ahin na. Adam le Eva kona jong numei chu aphalou sa ahin. Hung pha jing lou ahin numei chu na. Pasal hin a handle dan them ngai in. Chu balance bol ngai in na. Inu te lang jong, anumei te lang, alang to to gel a hi. Balance bol dan athem a la numei chu aphamo ding um pe, numei chu kisem, ipi ham pasal a chia la sem phat thei. Ahinla thuchih khat na sei kit chu ahile. Numei phalou vang chu kisem phat thei poi kiti khat um. Chuchu ahung pen a pat aphalou ngal chu la phalou kit hi ta na. Sem phat but lou na. Ji an nei a, ahung boi problem hung chi ho chu iti kit le chun, iji khut a jong akingam. Aphalou mong mong jong um nante hi jong. Atam lang hi pasal in jong, 90% chu pasal khut in jong aum e kati tho. Kei vang chu. Numei ji nei le chun na vo ji diam na. Na vo ji diam. Numei kiti chu, henge, loi khat loi na sei le. Numei chunga khut lha chu pasal ahipoi ti jong. Na koi chu numei chunga khut lha na um diam na. Iji ta chun, iji ka chu kina lou koi um diam na. Kina tei ding mong ahi ti chu. Kisei thei lou hin. Hi a chu. Kei chun khut ka lha ding ti na jong ahi dih pon, ka lha lou na ding ti na jong ahi dih pon. Future chu ken jong ka sei thei dih pon na. Kipa na, kipa. Hi a chu, aphalou um a la hil ding. Maicham sem a, maicham a chu kihil to ngai in. Kivo pong pong a chu tulai khang a chu chi talou hin na. Kihil them to, kihil them to a, aching lou chu bai ba kilo ding ham na. Sei ding um lou, lou um lou. Na, kipa men na. Rapid fire ga chal kit len na. Kuki sung ti taute, ei thinglhang mi sung a hi. Thil thum bouseh na. Bol ding le chun na. Poimo thum bouseh na lhen doh ding na. Kuki sunga chi tobang hi kibol hen lang hile aphan ti ti thil thum na. Nan lhen doh thei ding. Nang gel dan a na. Society eiho, society sunga ken ka deisah pen khat chu hile. Haosa system hi na. Iti bol le semphat ding ham. Hichu number one ka dei in. Ajeh chu haosa system hi adih lou jeh a tamtah kho amang jong um tan, gam jong achan um tan. Hiti bang haosa system hi ka dei pon ken na. Hia chu iti ham khat lamdol a sem thei ham hile sem ding khat ka dei in. Number two, thingnoimi power, thingnoimi in civil chunga ahilou le organization jouse ahilou le civil mi chunga amahon rule abol jing, tha nei jing pau hi. Ahilou le thel toh thu nei jing pau hiche pa hi khat hi ken ka dei pon. Hichu hi kila doh thei hen lang. Hitabang hi um da hen lang. Civil mi joh hi ahilou le amipi jo hi, ithu len jo hen lang, voice len jo le, tampi kikhelna um inte katin. Tua hi, thingnoi mi in control eibol jeh uva society u tamtah se hi na, khangtou thei lou hi. Thingnoi mi hin control eibol da leu, ikhan a ikhantou tou tai. Thingnoi jeh a hi, tile koima cha thingam kium lou. Akichangen kium jeh a chu, thingnoi mi ho jeh a hi, tampi khantou ding kikhantou tai. Henge, lamkhat dinga thingnoi mi um jeh a jong chu, mi tampin jong gin u hi. Ai gin u hi vanga i society u dinga manthahna hi tam lang kati nom na. Hichu kasei nom in. Number 3. Number 3 hi, education lang hi na. Lhasam uvin eimite hi. Gasim maimai ding, gabol maimai ding. Ahilou le family in insist eiha bol jeh a gasim maimai ding ti tabang hi um in. Education system le hi i lhasam lheh uvin. Education lang hi ihung khantou teng le acham lou a ihung khantou diu hi na. Education hi eiho dinga basic right neinau khat ahin na. Education hi akhanga subhat ding. Kikhantou sa le na. Chu thum hi ken society dinga kadei pen hi. Kipa min na. Point number 2 na nan sei chu ken jong dih kasa mama in na. Ajeh chu tulai thingnoi ho hi itia nam veng tup ding na. Tobang ahiuvin na. Ahung kipat doh dan u chu kati. Nampi a dinga ding tobang. Ahivanga chu mipi ho dia hi kichatna sem ahilou le anemang agumang a pang ji hiuvin na. Chi puhnat um kasa ma nan sei chu na. Kipa um kasa mama jingin. Ahile, a last question kitau te. Rapid fire a dinga na. Nangma hina min an het lou na thil khat bou bou nan sei thei diam? Keima nei het, mi nei het lou hi ipi ham iti le. Kei hi ka leiset in. Kei hi problem ka nei pen hi le, mi koma ka che jong le hin, in khat a nangho in banga ka hung a hi jong le hin, ka kiphalam jin jan le ka imu thei ji. Problem khat ka nei pen chu chu hin, ka kiphalam jin. Ka hung kiphalam tin le ka jun jong le tam dehset in. Chuvang hin ka nei. Chule, point khat bou na ti hin, point ni, point thum hung sei thei ho. Sei lang. Kei hi problem ka nei nom pen chu hi le, pen pen le, ka sung a hat hin. Chi thil khat, atui ka nei jong le koi na lei lei ti bang hi ka nei. Kei ka sung a hat hin, hiche ni problem hi, mipi koma ka sei nom hi, ka sei nom hi na. Hiche hi. Na sei be nom a. Mi nei het lou. Sei be nom nom. Kei ka chi ni sana ka du che la sa vang ka du. Henge, henge. Na cheng thum chu na. Ma, ahi na het nom, na um a le. Ahilou le, itia na hoi na hung lhun kha jong le. Imu mo to ma hi, kiphat lam a dim din na. Kiphat le, kiphat lam hi o, kiphat lam hi o, nom tai ni mun. Ahilou le sang na hon pe diu. Ding le, a oinat na ding, a oinat lou na ding lou jong na koi jing diu. Ti chu. Kan het sa hihen lang. Ding le, keima question khat kan dong nom lai na. Lunghel ti hoi na het ji thom na. Lunghel kiti na. Lunghel chu kihe tho e. Tia, mi hina chu na. Mi chu ga kisei le, lunghel chu i thisan a ping jouse chun lunghel chu kihe soh kei in na, jong le, akhoh se dih se khat kium ve to, lunghel ti hoi na het ji tho. Ahilou le cycle langa na ga um jin, lang khu nan dalha tin le lunghel jam na, ahilou le lamkai dalha phat le lunghel jam ti ho. Kei lung hi lang ho chu ka lung jong ahel kha hin. Kei hi class 3 a pat a in a ka um lou hi tan na. Mun chom a school kong kai a pat a hi hung um pan kei tang class a in. Kei lunghel hi ka hel behseh hin. Ahinla, jan le imang teng le hin neo lai kichepna ho vel ahilou le high school life ho. Kei tam lang ka miss ka high school life hin. Miss ka hi chu kan mu tena ka lunghel jin jan teng le. Chuti lou hin lunghel hi ka he be poi na kei. Chule mi ga ngai vung vung ti, ahilou le mi ga ngai a ipi ham khat ka ti hel hul jong khu ka hi thei hin na. Ka hina bep a chu hing khat kit jing chu ka hin. Ka bang. Lunghel jong, lunghel hi bol thu hi bou chu. Ka ya. Ni kipa min na. Ahile, khat nong kit na lai leng na. Album na tho ji in na. Ahile, itiham khat na numei khat toh break up na nei phat le tua, itia sad song ti ta te na. Tua tabang ho, amaho a dia na ga send ji lou le, na ga koi ji tho. Nangma album mama chu. Um lou pi a. Kei, Kei hi atam lang keima toh keima self expose hi kaha bol pen. Self expose bol lou na. Kaha jong kaha bol pen. Kei kaha bol pen hi tile kah le tunia thil kakimanchah nung tuni hin ken kabol ji hin. Apetpet instant a hin thil kaha bol nom pon. Ahi chu khonung lam le ti ho ahi jin. Kei hin chule mi chunga thil khat, lhasetna jong chu ka nei vung, ka nei sang deh pon na. Ka nei jong le thipchet a ken bear kibol jing hin. Ka loi ho koma ka sei lou le, ka loi ho koma ka sei lou le chun ta chu kei ka um jing hin. Kei jong mi koma ka lunggel jong hitia ka sei lele jong ka hi jing. Kei hin. Ajeh chu i lunggel ka sei a khat hon jong, o, ti le kichai ding hi jing. Ya, kan lou hin, i lunggel i sei sei a jong kan lou hin. Ta le status a i lunghimo na i koi le chun kichai chu khu alhang pen. I lunghan na jong hin koi doh le i lungdam a hin na. Chu ka la khu mi ka deilhen tum, mi ka se tum ti ho jong chu ka nei lou pia. Ok, ok. Kipa min na. Hichan chu ga kiho thei nau hi hen lang na. Ma kipa, te lai a, Thingkangphai a, ama restaurant ding hi. Chulai mun a hi kong kiho khom anin ama kipa tah in, eina welcome in tin le, phat man tam tah in pen na, ei YouTube hin kibol tu ti le hi nalai in. Jong le aman jong ta welcome phat a in bol in chunga kipa thu kan sei in na. Chibai te kipa min na, chan chu hin na. Tin le request khat kan nei nom nalai in na. Chulai hi restaurant ho nan bol doh ding hin, chuphat le i keiho jong lai ka hung kit diu hin na khat vei chu ani a hi. Ipi ipi ka hung neh diu ham vang chu ka he pon. Tin le chi, i ham tia, YouTube langa hi kalsang kan sei a, ahilou le 1K, 2K ka he poi, 10K ka he poi, 20K ka he poi, tia ka hung phah lang le na. Nang toh khat vei kihou khom kit te ka ti le lungset tah nang jong na. Nei na accept ding in kan thum hihen lang na. Tin le phone number jong kinei to tan, tin le, i ham tia poimo na, ahilou le, chulai ka bol thei poi, ahilou le, chulai hin mi ka poimo tia jong le, kiphat lam lou hi lai keini ka loi chan hina tobang, ahilou le naote hina tobang a chu. Itia kiphat lam lou hi la nin kou jing din kan tem hihen lang na. Chan chu hin tin na. Tin le, kei subscriber ti ta te na, kei YouTube ve ho a dinga, themcha khat thucha na. Ahilou le YouTube hung hin bol til ho a dinga, themcha khat, tilkhouna tobang te, nan sei thei da. Kipa um in, na YouTube min hi ipi ham? Din Vips Official. Din Vips. Official. Official. Okay. Nangma min kikoi tang ipi Din Vips gam tin na sei ham? Ipi kipa um in thil khat i bol a, i bol ngal le. Thil i bol kipat teng le hahsa di mong ahin. Chule mi khat in recognize in bol ding kiti jong chu thil nom ahi pon. Min kum a kum a bol a koima chan het phah lou jong um ahin. Hijeh chun thil khat i bol a i bol ngal a, na lunga na lunglut uva hita le. Thase hih uvin, lunglha hih uvin ti chu ka sei nom ahin. Ajeh chu nang jong, kah khat mi chu kihoupi hah tah tah jong um ding ahi. Kah khat chu anom a nom jong um ding ahi. Mihem jouse kibang lou ahin. Mun khat na che teng le khat in, na discourage nan bol jong um ding, khat in nan pahcha jong um ding ahi. Hichu adapt na bol ngai in. Ti chu ase le pha hi eima in accept i kibol ngai in na. Hijeh chun loi khat loi chun tui jong chu mei hi an ti mai thei in na. Chudan chu na. Chuteng le nang accept na bol thei dan. Eima in i mi jouse i gel papa accept i bol dan dan chu i hi na. Hijeh chun mi jouse na bol uva hi lunglut tah a bol un lang. Thase hih uvin ti chu ka sei nom chule mipi hon jong hiche YouTube channel na vet lungset tah a mo vet mai mai hilou in. Society dinga phatchomna hin pohlhung thei a, ahilou le society dinga kineppi hung um tah khat hung um theina dingin jong subscribe na bol na ve jing un lang. Chule nang le kei kitchen kiti Thingkangphai hilai a auto parking lhang chat a hi left langa hi. Lamlhang langa hi ka hon ding ahin, ka hin hon teng le na bon uva sopi le nao hon jong. Tunia na ve jousen jong nei hung vil uva, nei hung nehpi uva, hile khat le khat i ki support to uva, hile chun. Hiti chu, kei jong mohseh a ka um lou, ken jong khat ka hin semna phat hung um kit ding hin. Hijeh chun kithokhom le leu tin, hijeh chun na hung pe uvin ti chu ka sei nom e, ka kipah e. Kipa e, kipa e. Chan chu.